Hello, ripengrang, rimchaksoa da·alni gitalgipa video-na. Dake da·o gitak video tariatna gita nangaha, maina mija angni video upload ka·gipao ian dake ma dake comment ka·a na·simangba nikna gita man·gen. Anga poraide mesokatjawa. Dake anga da·o ia bagano matchu rakkia joljol video-ko tariatjoljolenga. Unigimin mande bimungkode anga mingatjagnok, na·song screen-o niaibo na·song nikaigen. Unigimin na·a nike mikkangchi nake comment ka·panabe, angasan nake kema ka·e donna man·aba donga. Haida saobarangde nang·ko maiba majaba daknaba dongamo. Haida angasan kema ka·e donna man·aba donga. Diba angade mamungba dakjawa dakade nang·ko. Unigimin na·a gipinni video-rangode name comment ka·pabo ba comment ka·na sikjaode ba nina sikjaode nisrangnabemo. Angni video-kosan ong·ja, gipinni video-rangkoba nina sikjaode nipanabe. Nake na·a angni video-koba namnikjagenchim ong·ode na·a nina nangja, namjaode namjani aganbo, indake sawachi indatachi comment ka·panabemo. Nake ian na·simangna screen-o mesoke on·enga, sawa aro mai dake comment ka·a, na·simangna poraide, aro mandekoba mingede mesokode, aganede mesokatjagnokmo. Nake ian da·o anga bagano matchu rakkia joljolsa ian video-ko tariatengjok ian dakeming ian, na·simang jerangan angni video-ko niengachim na·simang namnikjaode ninabemo, na·simangko nibo inede draja, aro ninabe ineba aganjamo, namnikode nibo, namnikjaode ninabe, na·simangko nibo nibo ineba anga ge·etja aro angni MB chipe on·achi, angni recharge ka·e on·achi na·simang phone jakkalengaba ong·ja. Angaba na·songni recharge ka·e on·achi, na·songni MB chipe on·achi, angaba na·songni mobile ra·e on·achi, angaba mobile jakkala ong·ja. Na·songba an·tangtangni man·atang, angaba an·tangtangni man·atang, na·songba an·tangtangni choliatang, angaba an·tangtangni choliatang, anga jedake janggi tangenga, na·songba uandaken na·songni chonnikatang janggi tangenga. Angaba angni chonnikatang jedakeba janggi tangenga. Nake angni video-ko namnikode nibo, namnikjaode ninabemo. Nake da·alni video-de iarangsan ong·gen, na·simang sakantiko nisoanina miteljok. Bye bye.